Бүгін біз Кончике келдік. Қашаннан бері планировать етіп, бүгін бізге бұйырған екен. Міне чегіміз тұр. Үш адамға қанша болды? 5126 теңге болды. Сөйтіп, әңгіме айтыңдар. Қолында жұмақсар. Сөйле. Как всегда, Нуркен иди пал, да? Она прийти дальше кем с базарка барганчиде. А какие темы с варгидит, да? Уан Джургем бой. Ахунда мусат. Мусат халасаш. Нуркен халасаш. Мухаммед жана красный дед. Кустакет. Слава, Ханзела. И я. Бурон парке барганчиде, где есть нудзерна. Бармен дебу гадюзи халган бой. Ну как, Максат, ощущение қандай? Бүгінгі алған... Ощущение күшті. Негіз, о, рахат, атмосфера күшті, я? Е-е-е. Чем, идея бесконца отырғаннан көрі, екі күн күттік субботы воскресенье карантинные меры, ол кезде бізге бұл жүрі отыруға болмайды, и не только бізге бәрігіне, я? Е-е-е. И қалай. Ну, вообще, ұнады ма, ненің дәмі көбінесе ұнады, вкус қайсы ұнады? Лаваш. Лаваш? Ұнады ма? Да. Ұнаған нам я өте қуаныштымын. Мен ойланып сендерге ұнамай қалса деп, потому что мен сендерге предлагать еттім ғой. Сосын мына витиде көрсетіп жүре салайық. Ана сыртында отырмай осы жерді таңдаған мына жігіт болады. Мен болам. Қан алсын. Айша, сен сөйлемейсің ба? Неде қалған әжеріне? Тұршы, use your babe. О. Нұркеннің жазылуынан қарағанда нормал екен. Оның жазылуындағы мағынасын айтайын ба? Mad starter. Ол жынды тентек бастаушы деген бұдырек. Ой, не? Енді ойнағыларым кесін, сонымен тиісіп ойнайық. Ойнау айта ойнай, да. Так, мен құдайға шүкір, бүгін көңіл күйім жақсы көтеріліп қалды. Тезірақ көбінесе осындай жерлерге шығып, демалып, сәлде болсын шығып тұрақ, де отыра бергенше. Ну, онда бүгін күн өте әдемі болды. Құдайға шүкір, Аллаға шүкір. Ештеңе айтпайсыздар ма? Қазір бұл бізге... Арнаға тіркеліп кетіңіздер. Иә, обязательно. Обязательно. Өтінеміз. Сіздер де әлі ойдан да қызықты. Иә. Мықты контенттер түсіретін боламыз. Аха. И не только в Казахстане, шетелдерде де. Короче, тіркеліңіздер, лайк басыңыздар. И бізді жіберіп алмаңыздар. Сау болыңыздар. Пока-пока.